1425 wuov pin. E^fe^so, Baulo fiev bun E^fe^so Zingh jiu-baang nyei fienx, biux mengh waac. Naaiv zeiv fienx Baulo fiev bun E^fe^so Zingh nyei jiu-baang longc jienv jiex, se oix bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix se oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. E^fe^so 1 zaang 10 yiemc. Baulo yaac tov Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc yiem naaiv lungh ndiev puix duqv Tin-Hungh nyei za'eix, dongh ninh oix bun maanc mienh caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc gapv jienv guei Giduc gunv. Fienx gorn Baulo gorngv Tin-Hungh oix hnangv haaix nor bun mienh gapv zunv guei Giduc. Ninh gorngv, Zaangc Diex Tin-Hungh ginv mienh yaac longc ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, guangc ninh mbuo nyei zuiz. Singx Lingh yaac zoux hnangv dingc zinh dingc jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Fienx dunh mueiz Baulo njaaux mienh hiuv duqv ninh mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc oix zuqc horpc fim dongh eix nyei yiem lungh ndiev bun cing Tin-Hungh nyei za'eix, se bun mienh gapv jienv guei Yesu gunv. Baulo yaac longc camv nyungc beiv Tin-Hungh nyei mienh caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc hnangv haaix nor duqv gapv jienv bun Giduc gunv ninh. Beiv jiu-baang zoux hnangv norm sin, Giduc zoux m'nqorngv yaac beiv jiu-baang zoux hnangv norm biauv. Giduc zoux yiem biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Baulo yaac beiv jiu-baang zoux hnangv auv nor. Giduc zoux nqox yiem naaiv zeiv fienx Baulo jangx zuqc Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo, ziouc ceng Tin-Hungh camv haic. Ninh jangx zuqc Giduc ndongc haaix hnamv mienh, weic mienh siev maengc daic guangc mienh nyei zuiz. Fienx gorngv, 1 zaang 1 yiemc daaih 2 zaang jiez gorn waac. 1 zaang 3 yiemc, 3 zaang 21 yiemc, Giduc zoux jiu-baang. 4 zaang 1 yiemc daaih 6 zaang 20 yiemc, sienx Giduc ziouc duqv daaih nyei siang-maengc. 6 zaang 21 yiemc daaih 24 yiemc, setv mueiz waac. Deix naaiv biux mengh waac, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.